Тааттатааҕы литературнай художественнай музей тэриллиэҕиттэн бастаан научнай сотруднигынан, онтон 1946 сылтан салайааччынан үлэлээбит киин библиотека бастакы дириэктэрэ Михаил Слепцов 120 сыллаах үбүлүөйүнэн Кыайыгы бөһүөлэгэ диэн ахтыы кинигэ күн сирин көрдө. Бу күннэргэ саҥа кинигэ биһирэмэ буолла. Сылтан ордук үлэлэһэн, хомуйан, бу аҕыйах хонуктааҕыта саҥа кинигэни күн сирин көрдөрбүт Михаил Слепцов төрөппүт кыыһа Федора Михайловна Харитонова буолар. Табаарыстара Кыйгый бөлүһүөгэ диэн ааттаабыт эбиттэр. Ону Егор Дмитриевич Андросовтан истибитим. Ону кини статьятыгар хаһыкка статья таһааттарбыта биирдэ аҕам туһунан. Онно статьятын эмиэ Кыйгый бөлүһүөгэ диэн ааттаабыта. Табаарыстара туох диэн билиитэ көрүүтэ оттон киэҥ билиилээх игин диэннэр оннук ааттаабыттар. Кинигэни сэргээн аахпыт дьон-сэргэ, кыраайы үөрэтээччилэр, аймах-билэ дьоно кэлэн үөрүүлээх биһирэмҥэ кытыннылар, санааларын эттилэр, өйдөбүнньүк бэлэхтэрин туттардылар. Сиһилии баҕайы барта оҕолорун урууларын барта ким хас оҕолооҕунан ааттарын уолларын хаан төрөөбүттэрин барта ыйылла сылдьар инньэ бу хас биирдии аймах төрүччүлэрин билэргэ аны бу кинилэр аймахтары интэриэһиргээбит да дьоннор кыраайы да үөрэтээччилэр инники оҕолор даҕаны ол бараһанай дакылааты хоруйууларыгар даҕаны барыта наһаа туһалаах наадалаах диэн сыаналаатым. Бу курдук бэйэтин кэмигэр үтүмэн үлэни оҥорон хаалларбыт Михаил Слепцов туһунан сүрдээх истиҥ, ааҕарга боростуой тыллаах-өстөөх, ис-иһигэр киирдэххэ олус элбэх интэриэһинэй ахтыылардаах кинигэ күн сирин көрдө. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.